ib leeg tham ob leeg thaum kawg yuav tsis tau. Yog ib txoj dab neeg zoo thiab txaus ntshai. Yog li ntawd kuv tsoom me zoo niam zoo txiv nrog tsoom me zoo phooj ywg sawv daws, coj caw nej los koom nrog kuv hnub no tham zaj dab neeg no, seb nws ho yuav txaus rhiab thiab txaus ntshai npaum li cas. Nyob rau xyoo 1978 mus rau 79 no, nyob hauv lub zos Tiaj Xyoob Qeeg, yog ib lub zos txwj zos laus, kuj muaj kwv tij neej tsa ob peb xeem nyob ua ib zej ib zos. Nyob hauv lub zos hauv muaj ib niam txiv hu ua niam txiv Nkiaj Xyooj no. Nkawd kuj yog muaj me tub me nyuam ob peb leeg, tab sis lawv kuj yog muaj neej tshuav tus hu ua Hlau Thoj. Hlau Thoj no mas nws lub npe hu ua Hlau, tab sis nws xeem yog xeem Hmoob Thoj no. Nws yog ib tug tub hluas uas muaj kev txawj ntse, nws mus rau fab feem hais tias yog ib tug qub tub rog. Thaum kev ua teb ua chaw ntawd tiaj tus lawm ces nws kuj rov qab los nyob hauv zej hauv zos. Nws kuj yog ib tug tub hluas muaj peev xwm heev. Cov niam cov txiv hauv thiaj pom zoo muab nws ua rau tus coj nyob rau hauv zej hauv zos, nws ib tug tub xa ntawv. Nws twb xa ntawv mus rau ntau lub zej ntau lub zos lawm. Los rau hnub no nws kuj xa ntawv mus rau puag tom ib lub zos. Lub zos no hu ua lub zos Tiaj Tauj. Lub zos Tiaj Tauj no thiab lub zos Tiaj Xyoob Qeeg no mas nws mus kev deb heev. Mus thaum qaib qua tshaw tshaw ntawd ces mus txog puag tom lub zos tod cov neeg noj hmo zom zaws thiab. Hnub no nws kuj tau kev txib kom xa ntawv mus rau lawv tus toj xeem los yog tus tswv zos puag tod, kom tuaj sib tham kev ua noj ua haus ntawm niam txiv kwv tij neej tsa. Nws kuj tau xa tsab ntawv no mus txog rau puag tod. Nws xa ntawv mus txog rau tswv zej tswv zos lawm, lawv kuj nrhiav zaub nrhiav mov rau nws noj. Lub caij lub nyoog thaum ntawd mas yog leej twg yog ib tug tub txawj tub ntse, yog tus tswv zos tod nws ib tug tub txib xa ntaub xa ntawv mas nws mus txog ntua muab ntawv kiag rau tus tswv zos tod xwb, tus tswv zos tod nws twb nrhiav hluas nkauj los yog cov ntxhais kom tuaj nrog haus dej haus cawv tuaj tham ntag. Hmo no nws xa ntawv mus txog rau puag tom lub zos Tiaj Tauj puag tod, tus tswv zos tod thiaj li hais ib co ntxhais tuaj. Tuaj ces kuj yog lawv haus cawv ib chim cas nws pom ib tug zoo nkauj heev li, nws nyiam heev. Tus hluas nkauj no no mas nws hu ua Mim no, yog xeem Hmoob Muas. Nws kuj mus tham mus hais lus mus noog npe noog xeem tag, nws kuj nyiam heev. Kaj ntug rov tag kis nws thiaj li mus saib tus hluas nkauj los yog hais tias Mim lawv no. Nws kuj mus pom tus hluas nkauj no, nws niam nws txiv lawv kuj yog ib tsev Hmoob uas tsis muaj tsis pluag thiab, tab sis tus niam ces yog tus niam quav yeeb. Lawv kuj muaj ob peb leeg nus muag nyob ua ke hauv. Ntawm Mim ces Mim yog ib tug ntxhais uas twb loj los ntev lawm, tab sis yeej vim yog tias Mim niam ho yog tus neeg quav yeeb no ces tsis tshua muaj neeg tuaj yuav, tsis tshua muaj neeg tuaj xauj. Mim thiaj tseem ua hluas nkauj los txog txij li no. Hlau mus pom Mim lawv tsev neeg tag, Hlau kuj yeej nyiam thiab Hlau nkawd kuj sib tham los tau ib hnub ntawd, sib tham sib tso dag sib tso luag muaj siab heev. Kaj ntug kiag tag kis xwb ces Hlau thiaj li hais tus tswv zos tod, Hlau rov qab los rau puag tom zos, puag tom zos Tiaj Xyoob Qeeg tom no lawm. Los txog tom no ces Hlau los ua li hais ntawd, nws pom tus hluas nkauj ntawd nws nyiam heev. Nws kuj tuaj mus tham Mim ob peb zaug ces nkawd txoj kev hlub los yog kev nkauj kev nraug kuj loj tuaj zuj zus. Nyob los txog kiag thaum xyoo 79 no tawm plaws, Hlau kuj rov qab tuaj mus tham Mim nyob thaum lub tsiab peb caug no. Tuaj mus pov pob hais kwv txhiaj ib hnub ntawd, Hlau kuj rov qab los mus pw rau nram tus tswv zej tswv zos nrad dua thiab. Twb pov pob los tau ob hnub lawm, Hlau twb npaj siab hais tias yuav rov qab los tsev no. Cas hnub thib peb ntawd rov qab mus pov pob dhia qaib cas muaj ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj no mas nws tsis hnav ris tsho Hmoob zoo zoo nkauj li cov lawv tuaj pov pob no, nws hnav ris tsho phem phem zoo li nws tsis yog tuaj mus pov pob tab sis nws kuj yog tuaj sawv nres tom tshav pob thiab. Hlau ntsia ntsia cas tus hluas nkauj no yuav zoo nkauj tag npaum li thiab. Hlau twb nrog Mim pov pob los thaum tav su ntawd los noj su pem Mim lawv tsev tag, Mim kuj rov qab hais tias kom rov qab tuaj mus pov pob ces Hlau tseem hais li no rau Mim: Twb pov pob tau ob peb hnub no, Hlau sab sab thiab mus sawv mob mob ceg ces tej zaum Hlau yuav tsis mus pov pob tso. Hlau yuav mus nram tus tswv zos nrad mus nrog nkawd sib tham ib nyuag chim, tej zaum kaj ntug tag kis Hlau yuav rov qab mus tsev. Ces Mim los kuj tsis paub yav hais li cas rau Hlau, Mim kuj hais tias yog sab sab li ntawd lawm ces yog Hlau mus nrad lawm no ces Mim yuav tsis mus pov pob thiab no. Nkawd sib tham li ntawd tag nws kuj los nyias li tham ntawd. Hlau tseem ncaj qha los nram tus tswv zos no los noog tus tswv zos nram no, rau qhov Hlau pom ib tug hluas nkauj tuaj li ntawd mas Hlau nyiam heev li. Thiaj los noog txij noog txhua rau tus tswv zos, tus tswv zos thiaj li hais tias, Ub, tus hluas nkauj koj hais ntawd mas nws yog ib tug me nyuam ntsuag na. Nws yog ib tug me nyuam ntsuag, yeej vim yog tias nws txiv ces mus laij hav zoov dais muab ntaus tuag lawm. Ho nws niam ces kuj yog tias los nyob tsis tau pes tsawg xyoo, nws niam kuj mus npaj ua ib lub neej rau tom ntej lawm thiab. Tus me ntxhais koj ces kuj yog los nrog txiv ntxawm nyob xwb. Nws txom txom nyem nws thiaj li nyuam qhuav tuaj pov pob ntawd. Nws ces yeej nyob rau nram teb ntau xwb, mus zov niam ntxawm txiv ntxawm nkawd cov qaib cov npua nyob puag nram teb. Hlau noog paub li no tas, paub hais tias niam ntxawm txiv ntxawm tsev nyob qhov twg, Hlau thiaj li mus noog na. Hmo no tsaus ntuj, Hlau tsis tuaj mus tham Mim lawm, Hlau tuaj mus noog ntawd ntag. Tuaj mus tham ces Hlau kuj noog noog thiaj paub tau hais tias Mim no yog lawv cov yawg cov ntxhais lawm, ho ntawm Nkauj Ntxhi no no mas yog Phaj Tub cov me nyuam no na. Thiaj li sib tham hmo no los cas Hlau nrog tus hluas nkauj Nkauj Ntxhi no tham mas nws hais lus luag ntxhi, hais lus zoo heev, yeej tsis muaj qhov hais tias yuav hais lus dub txig li. Nws hais lo lus twg mas hais lus luag ntxhi, kab liam tom txig nkawd kaus hniav mas dawb pib paug xwb. Nkawd sib tham hmo no xwb ces Hlau nyiam nws heev, Hlau thiaj li hle kiag Hlau lub moo coj ntawm tes, muab kiag rau Ntxhi ntag hais tias Hlau nyiam Ntxhi heev lawm ces Hlau muab lub moo ntawd rau Ntxhi saib ua dab muag los yog hais tias muab rau Ntxhi khaws cia tsis pub Ntxhi tham hluas nraug lawm no los mas. Nkawd twb sib tham hmo no los Hlau los pw tom tus tswv zos lawv tsev dua. Kaj ntug tag kis ntawd Hlau thiaj cuab tib ntxo rov qab los mus rau puag tom zos Tiaj Xyoob Qeeg lawm. Hlau rov qab los khiav Hlau tej hauj lwm hauv zej hauv zos hauv los pab niam pab txiv ua liaj ua teb twb los ntshe yuav luag tau ib lub hlis ntawd. Hlau thiaj rov qab yaum kiag Hlau ib tug kwv, nkawd thiaj rov qab tib ntxiag tuaj mus rau puag tom lub zos Tiaj Tauj dua. Tuaj txog rau tod Hlau muaj ob tug hluas nkauj lawm, Hlau nyuaj siab heev. Yeej vim yog tias Mim los Hlau yeej tham ntev los, ho Nkauj Ntxhi los Hlau yeej nyiam heev. Hlau thiaj li mus tsa Nkauj Mim nyob. Nyob txog ib tag hmo xwb Hlau kuj hais rau Mim hais tias lub caij lub nyoog lig lig thiab Hlau los tuaj ib hnub no, Hlau sab sab tas zog li thiab es kom Mim pw thiab Hlau yuav los mus pw. Tag kis muaj li cas no mam sib tham dua. Nkauj Mim kuj hais rau Hlau tias ntuj deb kev ncua ntev, Hlau kuj tuaj ntev ib hnub no sab sab li thiab ces cia Nkauj Mim kho chaw es Hlau pw pem Nkauj Mim lawv tsev no. Hlau kuj teb Mim tias kom txhob ua li ntawd tso, hnub no nyuam qhuav tuaj txog xwb mus pw nram tswv zos lawm, tag kis muaj li cas mam rov qab los tsa Mim dua no. Hais li ntawd tas Hlau tsis kam pw pem Mim lawv tsev ces Hlau thiaj tawm los. Los txog kiag xwb Hlau twb ncaj qha mus rau tom Nkauj Ntxhi lawv tsev mus tsa Nkauj Ntxhi. Twb tham tham ib pliag ntev loo ntshe twb nyob thaj tsam li ib ob moos ntawd, Nkauj Ntxhi thiaj tseem nug Hlau tias cas Hlau mus ntev ua luaj Hlau ho tsis tuaj. thiab cas thib no hlau tuaj es yog tuaj txog lig tag npaum. Hlau kuj tseem teb rau Nkauj Ntxhi tias yeej vim yog tuaj puag tom zos tod tuaj deb deb thiab tom zos tod los nws kuj yog muaj hauj lwm ntau, Hlau thiaj tsis tau tuaj. Hlau tuaj tod tuaj ces twb tav su Hlau mam li tuaj, tuaj txog tom no thiaj li lig no. Hlau thiab Nkauj Ntxhi nkawd twb sib tham los ntev loo, qaib twb qua zom zaws lawm, Nkauj Ntxhi thiaj tseem hais rau Hlau tias kaj ntug lawm thiab kom Hlau mus pw, Nkauj Ntxhi yav sawv los ua tshais no. Hlau thiaj tseem noog Nkauj Ntxhi ntxiv tias hnub no Nkauj Ntxhi yuav mus dab tsi. Nkauj Ntxhi kuj tseem hais kiag rau Hlau tias hnub no yuav mus puag nram teb, yuav mus ris ib qho nplej los thiab hnub no nplej tag lawm, yuav mus ev ib qho nplej los tua no. Hlau thiaj tseem noog ntxiv tias ua li ntawd Nkauj Ntxhi mus ne, tsawg leej nrog Nkauj Ntxhi mus thiab mus ne ho puas deb, puas kam Hlau nrog Nkauj Ntxhi mus. Nkauj Ntxhi los yeej yog hais tias lub sij hawm ntawd Nkauj Ntxhi yeej nyiam Hlau heev thiab. Nkauj Ntxhi kuj kam hais tias Nkauj Ntxhi thiab Nkauj Ntxhi ib tug nus yau yuav nrog Nkauj Ntxhi mus xwb. Txiv ntxawm lawv yam tej zaum hnub no txiv ntxawm lawv yuav mus puag nram teb thiab tab sis lawv ho mus tsis txog thaj teb ntawd. Lawv yuav mus saib thaj teb lawv hlawv ntawd seb ho puas zoo mus txhem li cas no. Hlau thiaj li tseem sawv tsees los nram tus tswv zos nram no. Kaj ntug kiag ntawd noj tshais tag Hlau thiaj li mus nyob puag tim ntug kev tos. Mus tos tos ces Nkauj Ntxhi nkawd tuaj, Hlau thiaj li nrog Nkauj Ntxhi nkawd mus ris nplej puag nram teb los. Mus ris nplej hnub no ces kuj yog cov hauv zej hauv zos hauv lawv kuj mus tib txoj kev ntawd thiab. Nkauj Mim los Nkauj Mim yeej xav tias Hlau yeej tseem nyob nram tswv zej tswv zos lawm xwb ces hnub no Nkauj Mim kuj nyob hauv tsev. Tab sis Hlau twb nrog Nkauj Ntxhi mus ev nplej los txog puag tom ib tog kev ces muaj ob niam tub kuj yog pom Hlau thiab Nkauj Ntxhi lawv ev nplej los so ntawm qaum kev. Tsaus ntuj ib chim lawv thiaj li los qhia rau Mim tias cas zoo li lawv pom Hlau twb nrog Nkauj Ntxhi ev nplej thiab es puas yog tias Mim thiab Hlau nkawd twb tsis sib tham lawm no. Mim kuj tseem tsis hais li cas thiab, Mim thiaj hais tias tej zaum lawv saib neeg yuam kev xwb, rau qhov tias tsaus ntuj nag hmo mas Hlau twb tuaj nrog Mim nyob txog ib tag hmo Hlau mam mus pw lawm. Tej zaum hnub no Hlau muaj hauj lwm es Hlau thiaj tsis tau tuaj ntawm Mim xwb no. Lawv los hais li ntawd los Mim kuj tsis ntseeg thiab. Twb tsaus ntuj hmo no ces Hlau ho tsis mus tham Mim lawm thiab lauj hmo no. Hlau mus nrog Nkauj Ntxhi ev nplej los ces Hlau cia li los nrog Nkauj Ntxhi nyob los nrog Nkauj Ntxhi tham. Hmo no Hlau kuj tsis los nram tus tswv zos lawv, Hlau tus kwv nyob nram no. Cas nyob nyob tsaus ntuj pom ib tug poj niam, tus poj niam no ces nws yog Mim ntag, nws tuaj saib nram tswv zos lawv tsev. Nws tuaj xauj xauj tag tswv zos muaj ib tug ntxhais tseem nqa phiab dej mus ntov kiag nraum zoov. Cas Hlau tus kwv ntawd nws nyob hauv tsev mas hnov sib sib tham, xyov yog tham dab tsi hnov tsis tseeb li. Kaj ntug tag kis ntawd Hlau rov qab los pem Nkauj Ntxhi lawv tsev pem los txog nram tswv zos no. Cas tswv zos tus ntxhais ntawd ho hais rau Hlau tias nag hmo koj tus hluas nkauj Mim tuaj hais tias cas hmo no tsis pom koj mus nrog nws nyob es koj mus dab tsi lawm no. Kuv tsis paub teb li cas, kuv hais tias tej zaum koj muaj hauj lwm koj mus hauj lwm lawm xwb, tib pliag zog koj yuav los no, kuv dag li ntawd rau koj tus hluas nkauj Mim no. Hais li ntawd tas Hlau kuj luag luag xwb, Hlau tsis hais dab tsi. Hlau thiab Hlau tus kwv nkawd kuj rov qab npaj los tsev rau puag tom Tiaj Xyoob Qeeg puag tom no. Nkawd twb rov qab los nyob tau ntshe ib lub caij nyoog ntawd, twb yuav los txog rau thaum lub caij cov pob kws daj phlaub zom zaws ntawd. Hlau thiaj tseem hais rau Hlau niam Hlau txiv tias Hlau los hnub nyoog kuj siab thiab, hauv Hlau lawv tsev neeg hauv los kuj yog tsis muaj leej twg yav los pab niam pab txiv lawm, tsuas yog tshuav Hlau thiab Hlau ib tug kwv nkawd ob leeg lawm xwb ces Hlau xav yuav poj niam no. Hlau niam Hlau txiv kuj nug tias Hlau yuav yuav tus twg, seb yam yuav leej twg no. Hlob kuj qhia ncaj qha tias Hlau yeej tham tau ob tug hluas nkauj. Ib tug no mas nws hu ua Mim no, nws niam nws txiv mas nws niam quav yeeb, ho nws txiv tsis quav yeeb. Kuj tseem qhia ntxiv tias ib tug mas hu ua Nkauj Ntxhi no. Nkauj Ntxhi mas nws yog ib tug me nyuam ntsuag xwb tab sis nws nquag nquag, nws hais lus zoo heev. Hlau nyiam ob tug no heev, yog yuav ces Hlau xav yuav tus hu ua Nkauj Ntxhi no. Yeej vim yog tias Nkauj Ntxhi no nws yog me nyuam ntsuag xwb, nws nquag thiab nws hais lus zoo heev. Yam li Hlau saib xwb mas ntshe Nkauj Ntxhi yuav los hlub los yog hais lus yuav haum rau nws niam nws txiv no. Nws niam nws txiv kuj tseem hais ntxiv rau Hlau tias kom siab ntev txhob maj tso, cia niam thiab txiv soj qab taug lw tso seb txaus yuav tus twg no los mam li yuav. Niam thiab txiv thiaj tso neeg mus nug ob tug ntxhais ntawd, ob tug cwj pwm los txog. Niam thiab txiv thiaj rov qab hais rau Hlau tias, Ub, me tub, niam thiab txiv wb xav mas tsis tsim nyog koj yuav yuav koj ob tug hluas nkauj no, vim rau qhov koj ob tug hluas nkauj no mas nws yog tib xeem, ho twb tsis yog ib xeem es yuav kem niam kem txiv. Nws yeej yog tib xeem kiag es pog ntxhais thiab tub ntxhais xwb. Yog ua li no mas koj ob tug hluas nkauj no, koj yuav ib tug lawm mas nkawd yuav sib tu siab heev, ntshe nej yuav tsis sib hlub. Thaum niam thiab txiv hais tas li no rau Hlau ces Hlau kuj tseem teb rau niam thiab txiv ntxiv hais tias, lub neej no Hlau yeej yuav yuav kom tau xwb. Ob tug hluas nkauj ntawd Hlau yeej nyiam sib nrog nroos, seb niam thiab txiv yuav pom zoo yuav tus twg no na. Lub neej yav thaud mas lawv yuav yuav txij yuav nkawm mas lawv cia niam thiab txiv txiav txim tus twg yuav zoo yuav mam li yuav es thiaj li yuav ua neej mus zoo los yog hais tias thiaj li muaj tus xav txhawb nqa no los mas. Hlau niam thiab Hlau txiv hnov dheev Hlau hais lo lus no poob nthav xwb, nkawd kuj tseem hais ib nyuag los rau Hlau hais tias, Ub, me tub, yog hais tias cuaj kaum koj yeej yuav yuav kom tau xwb no ces tej zaum koj niam koj txiv wb pom zoo koj yuav Mim xwb. Rau qhov tias Nkauj Ntxhi nws yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, tsam nws los txog nws yuav tsis paub koj niam koj txiv wb tej qab tej num, yeej vim yog tias Mim mas nws muaj niam muaj txiv qhia hauj lwm qab num ub no ces Mim yuav ua tau, ho koj tus hluas nkauj es Nkauj Ntxhi ntawd xwb no ces koj txiv yeej tsis pom zoo. Hais li no tag rau Hlau, Hlau xav ob peb hnub, Hlau kuj tsis pom qab yuav ua li cas, Hlau thiaj los hais rau niam rau txiv tias, Yog li ntawd los cia yuav li ntawd tso, kom hais kwv tij tso nrog Hlau mus coj no. Hlau niam thiab Hlau txiv nkawd thiaj tseem rov qab hais rau tub Hlau tias kom txhob maj, twb ze ze lub caij peb caug lawm ces cia noj tsiab peb caug kom tag nrho tso mam li mus coj no. Noj tsiab peb caug tag nrho lub xyoo ntawd tawm plaws lub xyoo tshiab, Hlau niam Hlau txiv thiaj sib sab laj daws rau kwv tij thiaj li hais tau ob leeg nrog Hlau tuaj mus rau puag tom lub zos Tiaj Tauj, tuaj mus ib hnub kev ntawd. Tuaj mus txog rau tod ho tuaj mus noog rau tus tswv zos tod los tus tswv zos yeej hais tib yam nkaus li Hlau niam thiab Hlau txiv hais, rau qhov tias yav los txheej thaud ntawd mas lawv tsuas xav pom tus muaj niam muaj txiv xwb, tus tsis muaj niam muaj txiv lawv yeej saib tsis taus. Mus noog los lawv yeej tias yog Hlau yuav yuav ces cia yuav Mim xwb, ho Nkauj Ntxhi mas nws tsis muaj niam muaj txiv ces kav liam tsis pub yuav no. Sib tham li ntawd ib nyuag chim yuav tsaus ntuj ib pliag ntawd Hlau kuj txiav txim siab tias yog lawv twb hais coob leej npaum ntawd ces cia Hlau mus yuav Nkauj Mim xwb, ntawm Nkauj Ntxhi ces Hlau yuav muab tso tseg. Hlau yeej tsis qhia ib los rau Nkauj Ntxhi li. Thaum no ces Nkauj Ntxhi ho twb muaj Hlau ib qho me nyuam lawm thiab lauj. Hmo no kiag xwb ces Hlau thiaj li tuaj coj kiag Mim los lawm. Nkauj Ntxhi ces tsis paub dab tsi, niaj hnub mus liaj mus teb, npaj lub caij lub nyoog seb puas yuav txog lub caij lub nyoog es Hlau teem nkawd yuav sib yuav ntawd xwb thiab. Rau qhov thaum Hlau yav los mus sab laj rau niam rau txiv ntawd ces Hlau yeej hais meej tseeb rau Nkauj Ntxhi tias kom Nkauj Ntxhi yuav siab ntev tos noj lub tsiab peb caug no xwb ces Hlau yuav tuaj yuav Nkauj Ntxhi no. Nkauj Ntxhi ces mus liaj mus teb nws tsuas xav ntsoov hais tias tej zaum Hlau tseem tshuav hauj lwm tom vaj tom tsev xwb, ib ob hnub no Hlau yuav tuaj coj nws. Nws ces tseem ua liaj ua teb, tseem luag li ntxhi hais tias yuav tau xwb. Tab sis nws tsis paub Hlau twb coj Mis los mus yuav lawm. Los yuav kiag tau peb me hnub ntawd lawv tuaj xaus tshoob xaus kos. Hnub ntawd ces ho yog Nkauj Ntxhi tseem mus rau puag nram teb pub qaib pub npua nrad. Nkauj Ntxhi ho tsis tau los hmo ntawd thiab los lawv tuaj xaus tshoob hnub ntawd. Kaj ntug tag kis niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiaj tso Nkauj Ntxhi tus nus los hais, tuaj hais rau Nkauj Ntxhi mas tias pog thiab yawg lawv kom Nkauj Ntxhi mus pem tsev es hnub no Mis lawv tuaj xaus tshoob xaus kos lawm kom Nkauj Ntxhi los mus pem tsev no. Hais ntawd tag ces Nkauj Ntxhi kuj coj Nkauj Ntxhi tus nus nkawd los mus pem tsev no, los da dej tsuag tsuag tag. Kaj ntug tag kis ntawd Nkauj Ntxhi mam li mus txog rau pem Mis lawv lub tsev pem mus saib cas tus nraug vauv pem ho yog kiag Hlau xwb tsis yog leej twg li. Thaum no mas Nkauj Ntxhi mob siab ib teg, nws lub plawv mob deeg daws, nws lub plawv yuav luag nres, nws kua muag ntws si tawm plaws rau nraum zoov tsis pom qab hais txog twg. Nws khiav kiag los rau tom niam ntxawm txiv ntxawm tsev no, nws los hais kiag rau hauv nws lub siab tias cas Hlau yuav siab phem tag npaum es nws twb muaj Hlau ib qho me nyuam lawm, Hlau ho tseem dag nws nyob tos tag npaum li no. Yog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv paub tias nws muaj Hlau ib qho me nyuam no mas ntshe lawv yuav muab nws tua los yog yuav muab nws cem heev. Nkauj Ntxhi tu siab heev, Nkauj Ntxhi thiaj li sau kiag ib daim ntawv ntag. Sau tsuag tsuag tau ib daim ntawv thiaj li muab cev kiag rau Nkauj Ntxhi tus nus kom nqa mus rau Hlau no. Nkauj Ntxhi tus nus thiaj txais daim ntawv ntawd nqa tuaj mus rau Hlau ntag. Muab cev rau Hlau tag, Hlau coj los nyeem ces Nkauj Ntxhi yeej tsis sau ntau tsab ntawv hauv li. Nkauj Ntxhi tsuas sau hais tias, ces koj siab phem ua luaj, koj twb tias koj yuav yuav kuv, cas hnub no koj ho tuaj yuav kuv tus phauj, es koj yuav dag kuv nyob tos tag npaum li no. Kuv hais li no rau koj xwb, kuv muaj koj ib qho me nyuam lawm, lub kaj ntug rov tag kis yog tsis muaj kuv lawm los tseg, yog kuv tau tag lub neej txoj sia los yog tso ntiaj teb no tseg lawm, yog tsis tso nkawd tseg no. Sau me me li no xwb ces muab xa mus tas li ntawd, Hlau muab nyeem tag, Hlau kuj tseem xav tias tej zaum nws tuaj pom es nws chim chim xwb, tej zaum tsis muaj dab tsi no. Lawv twb ua tshoob li ntawd tas los rov qab los txog rau tom vaj tom tsev no, Nkauj Ntxhi los ob peb hnub ntawd ces nws yeej nyuaj siab quaj li quaj, nws tsis kam los nyob pem tsev no, nws mus nyob puag nram teb xwb. Twb nyob nyob los tau ntshe thaj tsam li peb lub hlis ntawd ces Nkauj Ntxhi plab me nyuam ntawd loj zuj zus. Nws nkees nkees tas zog, qaug qaug qav tas zog. Hnub ntawd niam ntxawm thiaj li tuaj mus nram teb. Nkauj Ntxhi nyob nram teb ces hnub ntawd tuaj mus ces niam ntxawm paub hais tias Nkauj Ntxhi muaj me nyuam, yeej vim yog tias Nkauj Ntxhi dhuav dhuav zaub dhuav mov tas zog. Noj kiag me ntsis mov xwb ces mus ntuas ua iam thiab saib Nkauj Ntxhi lub plab los cas txawv lawm tsis zoo li tus qub. Es lub cev yav yeg txias plab yav me me ais ntawd lub plab ces loj kiag, twb paub hais tias muaj me nyuam lawm. Niam ntxawm thiaj tseem ua tib zoo nug tias puas yog tias Nkauj Ntxhi tuaj nyob nram teb no Nkauj Ntxhi tsis txim txiaj lawm. Twb tsis muaj niam muaj txiv los cas tseem yuav ua li ntawd thiab, kom qhia rau niam ntxawm es seb tus tub hluas twg tuaj deev los yog tuaj nrog Nkauj Ntxhi pw thiaj li muaj nws plab me nyuam ntawd, kom qhia. Tsam txiv ntxawm lawv paub ces haj yam yuav ua teeb meem loj no. Nkauj Ntxhi los kuj yog tias nws hlub Hlau heev thiab nws kuj tsis kam qhia, nws hais tias, tsis paub tus txiv neej ntawd xyov yog leej twg tsaus ntuj hmo ntawd xwb ces los nqa rab phom los muab khuj ces nrog Nkauj Ntxhi pw tag ces los tau ob peb hlis no cia li zoo li ntawd xwb ces tus txiv neej ntawd Nkauj Ntxhi tsis paub no. Niam ntxawm nug npaum li cas los Nkauj Ntxhi tsis kam qhia li. Niam ntxawm thiaj los txog pem vaj pem tsev no thiaj los qhia cov txiv ntxawm thiab cov kwv tij lawv sawv daws kom lawv pab nug no. Nug npaum li cas los lawv, nug npaum li cas los Nkauj Ntxhi yeej tsis qhia li. Lawv thiaj li muab cem cem, muab Nkauj Ntxhi ntiab ntiab tias cas yog ib tug me nyuam yuav tsis txim txiaj li. Twb tsis yog tseem muaj niam muaj txiv ho niam txiv twb tsis nrog lawv nyob, nws ua li no yuav dhuav plhu tag npaum li. Seb Nkauj Ntxhi pom leej twg zoo ces kom mus nyob, mus nrog nyob no, niam ntxawm txiv ntxawm yuav tsis yuav lawm rau qhov nws yog ib tug ntxhais tsis txim txiaj li. Ces cem Nkauj Ntxhi li no tag ces Nkauj Ntxhi tsis pom qab nyob pem vaj pem tsev, Nkauj Ntxhi thiaj rov qab tuaj rau nram teb. Tuaj hnub no ces kuj yog ib hnub pos pos huab tas zog, Nkauj Ntxhi tuaj ces Nkauj Ntxhi yeej quaj li quaj taug kev tuaj. Nws tus nus kuj nrog Nkauj Ntxhi tuaj, tuaj nyob nram teb yuav tsaus ntuj ces Nkauj Ntxhi tseem hais li no rau Nkauj Ntxhi tus nus: Me nus na, yog ob nus muag xwb, niam thiab txiv nkawd txiv tuag tseg, niam mus ua neej tshiab lawm, koj nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob. Koj hlub hlub los yog koj mloog mloog lus na, koj txhob tawv tawv ncauj, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiaj li hlub koj no. Ho nyob li ntawm kuv ces tej zaum kaj ntug rov tag kis kuv yuav mus nrhiav tus Hmoob uas tuaj nrog kuv pw, kuv muaj kuv ib plab me nyuam no, kuv yuav mus yuav nws. Kuv yuav tsis nyob lawm nawb, kaj ntug tag kis koj sawv los ces kuv ua ib lauj kaub mov tso rau qhov no. Ho zaub ces yeej muaj nyob ntawm teb ntawd vaj hauv es koj kav tsij mus de zaub hauv ua noj tag ces koj rov qab mus pem tsev. Koj mus hais rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tias kom txhob nrhiav kuv, kuv mus nrhiav hnub twg yog tau tus Hmoob ntawd ces kuv mam rov qab los. Hais li ntawd tag xwb nkawd pw hmo no cas kaj ntug tag kis tus nus sawv los txog, twb ua tau ib lauj kaub mov siav so so ncu rau ntawm ib sab ntug cub ntawd. Nws thiaj li los mus de zaub tsuag tsuag ua zaub noj, rov qab los rau pem vaj pem tsev no los qhia rau niam ntxawm txiv ntxawm nkawd tias nag hmo nkawd mus txog nram teb ces nws tus muam nws yog tias Nkauj Ntxhi hais tej lus li ntawd rau niam ntxawm txiv ntxawm nkawd no. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd kuj tseem teb Nkauj Ntxhi tus nus tias niag ntxhais tsis txim txiaj li ntawd ces yuav mus qhov twg los mus, kav liam nkawd tsis nrhiav lawm no. Twb los tau peb me hnub tom qab, nyob hauv lawv lub zos Tiaj Tauj hauv muaj peb plaub kwv tij ntawd lawv tseem sib yaum tuaj mus caum npua teb nyob rau sab tom tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm no nkawd cov teb. Phab sab tod mas muaj hav zoov loj, sab tod los npua teb coob kauv los ntau, lawv thiaj sib yaum tuaj mus caum npua teb no. Tuaj mus txog tod lawv twb mus tsa tau npua teb, caum caum npua teb ib nyuag chim tav su ntawd. Npua teb mus deb lawm ces lawv cuab aub rov qab los. Lawv los nyob saum roob sib tos, tshuav ib tug kwv tij ces nws mus deb nrog cov aub mus deb lawm ces tus kwv tij ntawd los tsis tau txog. Cas lawv muaj li plaub leeg, peb leeg ntawd tseem nyob nyob ib saum ib tsob me nyuam ntoo zaum saud tos tus kwv tij ntawd no cas cuav tuaj nrov vwg nrad tuaj tsw lwj tas npaum li. Nyob nyob cua rov qab tuaj nrov vwg los tsw lwj heev li. Lawv thiaj tseem ntaus nqi hais tias tej zaum zaj no muaj tsiaj tuag los yog muaj nyuj tuag tej. Lawv tos tus kwv tij ntawd los ces lawv thiaj rov qab los txog puag tom vaj tom tsev no. Twb los nyob tau ntshe yuav luag ib tog hli ntawd, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiaj li ntaus lus noog xo mus txog qhov twg los tsis pom nkawd tus ntxhais ntsuag ntawd tawm qhov twg li. Thiaj li hais rau hauv zej hauv zos hauv tias puas muaj leej twg paub, puas muaj leej twg pom Nkauj Ntxhi mus rau txoj kev twg, mus rau sab twg lawm no. Noog npaum li cas los tsis muaj leej twg paub li, twb los tau ib lub hlis ntawd ces cov kwv tij no mam li ntaus nqi tau tias lawv mus caum npua teb tod mas hnov zoo li ntawd. thiaj tuaj qhia rau Nkauj Ntxhi niam ntxawm txiv ntxawm nkawd. Thiaj li mus saib rau puag tod ces mus txog tod Nkauj Ntxhi twb lwj tag tshuav cov pob txha, tab sis ntawm Nkauj Ntxhi plab me nyuam ntawd. Thaum tuag ntawd ces lawv tsis muab phais, nws mus tuag rau puag tod xwb tsis muab phais ces lub plab me nyuam ntawd tsis tawg tsis lwj li lawm. Ua tib lub plab mas kheej lam nyob rau ntawd xwb, ho Nkauj Ntxhi ces tej nqaij twb lwj tag tshuav cov pob txha thiab cov ris tsho tuav cov pob txha, ho ntawm lub plab ces thooj me nyuam ntawd yeej tseem nyob. Kuv pom tas li ntawd lawv kuj tsis coj los rau tom vaj tom tsev no, rau qhov tias nws twb lwj tag ces lawv cia li muab khawb qho ib sab ze ze ntawd muab faus. Muab faus los tsis hais tias twb pom tus me nyuam li ntawd es muab tus me nyuam tshem faus rau ib qho thiab ho. Tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tseem hais rau cov kwv tij tias ib niag ntxhais dev no tsis tsim txiaj ces nws xav xav tau nws thiaj li mus nkawg tau los lawm ces muab faus ua tib lub qhov, tsis muab tshem tawm li. Cov kwv tij twb hais tias kom txhob ua li ntawd tso, nyias twb muaj nyias siav lawm ces cia muab tshem tus me nyuam faus rau ib sab, ho leej niam ces nws faus nws ib qho no. Niam ntxawm txiv ntxawm nkawd tsis kam li ntag. Nkawd hais tias nws twb xav tau lawm ces cia muab faus ua ke kiag, nws thiaj li mus nrhiav tau tias tus twg tuaj deev, ho tus me nyuam thiaj li paub tias nws niam mus nrhiav nws txiv no. Hais li no tas lawv thiaj li muab faus tas. Faus tas hmo no lawv rov qab los rau tom vaj tom tsev no, cas aub tom tom tas zog li. Txog kiag thaum ib tag hmo ntawd ntawm lawv lub zos Tiaj Tauj no, cia li muaj kiag ib tug me nyuam quaj. Nws quaj mas quaj tsis thooj li me nyuam puv kab tib los yog cov me nyuam yug tau tshiab no. Quaj mas quaj ob peb suab ngaj ngaj tag nrho ntsiag kiag lawm aub tom tsaug zis rau qhov ub qhov no. Hmo no ces nws aub tom ncig zej ncig zos li ntawd. Thaum qaib qua kiag thawj tsig ntawd tus niam ntxawm twb tsa tus txiv ntxawm tias kom sawv, tsis tau luag li es kom tus txiv ntxawm sawv nrog tus niam ntxawm sawv los mus ev dej los yog los rauv taws thiab no. Tus txiv ntxawm tseem hais rau tus niam ntxawm tias twb yuav kaj ntug ces cia tus niam ntxawm los rauv taws tso, tus txiv ntxawm qhau cev pw tib pliag zoj tso. Cas qhau cev zoj xwb tseem ua npau suav kiag tias Nkauj Ntxhi los. Nws los mas nws tsis los zoo zoo li, nws los dub txig los puag rawv ib tug me nyuam rau ntawm tes no. Los txog ntua nws hais rau txiv ntxawm tias, txiv ntxawm, cas nej muab kuv tus me nyuam no pom ua dog ua dig no es kuv tus me nyuam no phab taub hau no to loj heev es kuv tsis paub muab tshuaj dab tsi, neb twb yog niam ntxawm txiv ntxawm, thov koj pab muab ib qho tshuaj rau kuv qhwv no. Cas Nkauj Ntxhi nws qhib kiag daim phuam ntawd saib kiag tus me nyuam lub taub hau ces twb tes tag, pom tib co pob txha mas dawb paug xwb, tus me nyuam qi muag nti. Ntawm daim di ncauj ces tib daim xiav lus loj li loj, tus nplaig tawm tib yam. Tus txiv ntxawm ceeb tib plhaws, tus txiv ntxawm tib nti hnov dheev saum txaj, cas qaib qua zom zaws. Tus txiv ntxawm thiaj li los hais rau tus niam ntxawm li ntawd tas los tus niam ntxawm tias tej zaum nyuam qhuav mus muab faus li ntawd tas es tseem tshiab tshiab thiaj li zoo li ntawd xwb no. Los tau kiag ob hmos tom qab xwb rov qab los hais rau tus txiv ntxawm li qub dua ntag. Cas nws tus me nyuam es lub taub hau ntawd tsis yog hais tias qhwv tshuaj rau yuav zoo, thov kom txiv ntxawm nkawd pab muab ob peb pob tshuaj rau nws coj mus qhwv saib puas zoo, nws thiaj li yuav pom qab mus nrhiav nws tus txiv ntawd no. Saib npaum li cas los tus me nyuam ntawd yeej zoo li qub xwb. Tus txiv ntxawm thiaj tias, yog koj xav tau tshuaj no ces koj mus, tag kis kuv mam nrhiav ib qho tshuaj rau koj. Kaj ntug hnub ntawd tus txiv ntxawm thiaj li lob tsuag tsuag ib qho tshuaj, muab coj mus tso kiag rau tom ntug laj kab thiaj li hu hais tias, Nkauj Ntxhi na, kuv muab tau qhov tshuaj no los lawm, koj kav tsij coj mus qhwv koj tus me nyuam kom zoo, koj yuav mus nrhiav koj txij koj nkawm na. yuav coj koj tus me nyuam mus nrhiav nws tus txiv. Txhob los ua li no, tos kom txog caij txog nyoog niam ntxawm wb mam tos koj los saib vaj saib tsev los daws kauj vab kauj leg rau koj nawb mog. Hais li no tag, tsaus ntuj hmo ntawd rov qab kaj ntug rov rau tag kis cas mus txog tsis pom Pob Tshuaj tau lawm tiag. Nyob rau tom Hlau lawv lub zos uas yog zos Tiaj Xyoob Qeeg tod, Hlau thiab Mim nkawd sib yuav los tau ib nyuag ntus no ces nkawd kuj yeej yog muaj ib qho me nyuam rau hauv plab thiab. Ze ze lub caij lub nyoog yuav los so lawm, hnub ntawd ces Mim tseem hais rau Hlau tias, cas Mim yuav nqhis ib tug nas coj los ua kua xyaw qhiav tas npaum li. Twb yuav tsaus ntuj thaj tsam li 4 moos ntawd. Mim nroo li ntawd rau Hlau tag, Hlau thiaj li tseem khaws nkaus phom, khaws nkaus phom nqa kiag lub teeb tua ntawm tes mus rau pem ntug zos ntag. Rau qhov Hmoob yav thaud mas nws ua zej ua zos ntawd ces hav zoov ncig loj loj tas zog. Hlau mus tua nas pem, mus nyob nyob twb tuaj ib tug nas liab qab, twb tua ib phom, tus nas poob rau hauv tab sis tsis mus khaws. Nyob txog kiag thaum hnub poob kiag ntawd cas hnov me nyuam mus liab quaj no, puag nram ntug zos nrad tuaj ntag. Hnov kiag ib tug poj niam hais kiag tias, txhob quaj me tub, twb tuaj txog koj txiv lawv lawm, ib pliag zoj no ces koj yeej pom koj txiv lawm no. Tham li ntawd ho tsis yog hais tias tham mus rau nram zos, tus me nyuam mos liab ntawd ces ib sij quaj ib sij quaj ib sij quaj ces tuaj ze zus ze zus rau puag pem Hlau lawm ntag no. Hlau nyob nyob tsis muaj nas tuaj, Hlau mus khaws tus nas ntawd tag, Hlau tab tom npaj tias yuav los mus tsev. Hlau los kiag ob peb ruam xwb cas hnov hu tom qub qab tom qhov Hlau zaum tuaj no, Hlau, tos wb thiab os no. Xav tias ntshe yog sab ntsej xwb. Hlau tseem rov qab los kiag ob peb ruam cas rov qab hnov hu no. Hnov kiag me nyuam mos liab quaj meej nriav rau tom qab. Hlau thiaj li kab teeb saib kiag tsom mus tsom los thaum ntawd mas hauv hav zoov ces twb tsaus nyo lawm. Tsom mus tsom los tsis pom dab tsi li, Hlau thiaj li los ceev nrooj los txog kiag puag nram tus kev sib tshuam yog los mus rau hauv zos. Cas hnov hu kiag tom qub qab tuaj dua no ntag. Koj siab phem heev, hnub no kuv thiab kuv tus me nyuam wb tuaj nrhiav rau koj lawm mas wb yuav tsis tso neb tseg, wb yuav coj koj mus. Hais li ntawd tas Hlau thiaj li kab teeb saib kiag tom qab na cas pom ib tug poj niam puag ib tug me nyuam. Nws puag tus me nyuam ntawd mas tsis ntsia tuaj tom no li, nws ntsia rau sab nram ntug kev, rau ib sab ntug kev ntawd tab sis tig ua ntsais tuaj. Pom tus me nyuam mas quaj quaj ho tus poj niam hnav ris tsho khaub khaub hlab tas zog li, ntoo ib txoj phuam qis qis npog qhov muag ntawd ntsia ntsoov puag sab nrad xwb tsis ntsia tuaj tom Hlau li. Hlau thiaj li hu hais tias, Neb yog leej twg es cas tsam no neb tseem tuaj txog ntawm neb no? Nws thiaj li hais kiag hais tias, Koj yeej paub tias wb yog leej twg lawm. Nws hais li ntawd tag nrho xwb ces me nyuam mos liab quaj quaj tas quaj quaj ntxiv ntag. Hlau paub kiag hais tias tus no mas tsis yog neeg lawm, tus no tej zaum yog dab xwb. Hlau thiaj li dhia los mus rau puag tim tsev ntag. Mus txog tim tsev muab tus nas no rau Hlau poj niam uas yog Mim ntawd ua noj tag pw hmo no aub tom ntsuag qees ntag. Tom ntsuag qees no tus me nyuam mos liab ntawd rov qab quaj sib nrhav los mus rau puag tim Hlau lawv tsev ntag thib no. Tus me nyuam mos liab no quaj zaum no ces nws quaj tsis thooj li pas tas Hlau mus yos hav zoov los yog mus tua nas quaj ntawd. Quaj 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 los txog kiag ze Hlau lawv lub tsev ntawd, cas cov aub tsis kam tom li lawm, tsuas nyooj nyooj lawm xwb, tsuas nyooj no xwb cas to nco. Hnov zoo li xuas qws ntaus aub quaj nrov awv khiav tshaj plaws rau puag tom kaum tsev puag sab tod lawm xwb. Tib pliag zoj xwb cas hnov los hu kiag sab nraum phoj ntsa ntag. Hlau, qhib qhov rooj os, koj tus me nyuam mob mob taub hau es Wb tsis paub muab tshuaj dab tsi kom qhib qhov rooj, koj pab muab ib qho tshuaj qhwv wb tus me nyuam. Hais li ntawd tag, Hlau los hnov, Mim los hnov, Mim thiaj li tseem hais kiag rau Hlau tias yog leej twg. Hlau los ntsia ntsia Mim tag, Hlau tias tsis paub xyov yog leej twg, hmo no ces nws los ua li no xwb. Qaib qua kiag zom zaws xwb cas tus me nyuam ntawd rov qab quaj quaj ces quaj sib nrhav sib nrhav rov qab rau puag tim ntug zos lawm. Kaj ntug kiag tag kis no xwb ces tus tswv zos no nqa kiag ib daim ntawv tuaj rau kom Hlau pab xa daim ntawv no mus rau ib lub me nyuam zos mus thaj tsam li ob xuab moos ke ntawd no. Hlau thiaj li tau txais daim ntawv no yav npaj xa tuaj mus no, tab sis Hlau tus poj niam tseem hais tias nram teb nrad cog tau cov pob kws nplaum tej zaum siav siav lawm es mus yav xa ntawv mus rau lub zos tod ob xuab moos xwb ces kom Hlau nrog Hlau poj niam uas yog Mim ntawd mus ntais ib kawg pob kws coj los hau noj tso. Thiaj li mus ntais ib kawg pob kws ntawd puag nram teb nrad los hau noj ces twb tav su lawm lauj. Los ua su noj tag ces ntshe twb nyob thaj tsam li 2 moos ntawd hnub twb qaij nroos rau puag sab tid lawm. Hlau thiaj li phwb teg tsog nqa daim ntawv ntawd tuaj txog rau puag tom lawv lub zos uas tus tswv zos ntawd kom xa daim ntawv ntawd tuaj rau. Ces kiag rau tus tswv zos tod xwb ces Hlau rov qab los, thaum no ces hnub twb qaij nroos rau puag tid, pom hnub liab pliv rau puag tid lawm xwb. Los kiag rau tej hav zoov tsaus hav zoov loj ces twb pom kab taws teeb kab taws tsaus ya tawm tsaus rau ub rau no lawm. Hlau thiaj tseem los txog kiag rau ntawm ib lub me nyuam kwj ha ntawd, yog nce lub roob ntawd ces ntxees los mus rau sab tom Hlau lawv lub zos Tiaj Xyoob Qeeg tom no no. Ua cas taus txuas los quaj zom zaws, plag taub lub los quaj ntsuag qees, hnov txawb pob av pem kev los no na, raug poog no rau ntawd dhau kiag qhov ntawd rov qab nrov zuag xwb. Hlau saib kiag pem saib nrad tsis pom dab tsi li thiab, Hlau thiaj li hais kiag nrov nrov tias leej twg? Txhob lam nyob pem tej koj hem kuv li no, kuv paub koj yog leej twg, kuv yuav kom koj muab nyuj muab qaib hu kuv plig. Thiaj tseem hais lus meej nriav hais tias es kuv twb yog Ntxhi xwb, yog koj yuav kom kuv hu plig los kuv yeej hu ntag. Ces Hlau tseem mus kiag tom ntej xwb ces los tav kev kiag tod no na, los tib tug ris tsho ntuag tag puag raws tus me nyuam ntawd thib no ces nws tsis ntoo daim phuam ntawm npog qhov muag lawm ntag. Nws los tshwm plaws ntawd luag nrov nrov rau Hlau hais tias, koj dag kuv diam, thib no kuv twb tuaj pom koj lawm ces yuav coj koj nrog kuv mus. Koj tus me nyuam no tsis muaj txiv li, kuv ib leeg xwb sab sab kuv li. Yuav coj koj mus nrog kuv mus tso, wb ob leeg mus tu tus me nyuam no thiaj loj no. Thaum no ces Hlau ntshai heev, Hlau tuaj mus no los Hlau yeej kwv ib rab phom. Hlau ces tshee quav zim ces tshau lawm rau hauv ris xwb. Hlau thiaj li txo kiag rab phom ntawd los tau kiag rau hais tias, neeg muaj neeg kab, dab muaj dab kev, nyias yuav mus nyias kab, nyias yuav mus nyias kev, yog koj tsis txav kuv yuav tua kom koj rov qab tuag kiag ib tom no. Nws thiaj tseem luag kiag ib suab nrov nrov tag nrho cas nws lub ntsej muag ntawd txawv kiag tsis zoo li lub qub zoo nkauj ntawd lawm ntag. Lub ntsej muag ntawd ces xiav zus xiav zus xiav zus li. Hlau saib tseeb tseeb kiag cas tsum hle ib tug nplaig ntawd mas tus nplaig ntawd tib tug nplaig xiav lus xwb. Hlau thiaj li nta lub phom tib phom tag nrho cas tsis pom li lawm. Hlau thiaj li hu ntuj hu teb ces dhia los mus rau puag tom tsev. Thaum Hlau dhia ntawd los hnov hu tom qab tuaj no na. Hlau, tau, dhia npaum cas los yeej hnov hu npaum ntawd, tus me nyuam mos liab los yeej quaj ngaj ngaj lawv qab li thiab, lub suab hu ntawd los hu heev tas npaum li ntawd li thiab. Los txog kiag rau tim ntug zos ces aub tom tsaug zis tuaj mus ntag. Hlau dhia los txog ntua hauv tsev kaw nkaus qhov rooj rau pw nthi tom txaj. Hlau poj niam thiab niam txiv hais tias yog ua dab tsi, Hlau tias dab hem no xwb. Aub tom ntsuag qees los txog tim ntug zej ntug zos tid ces thaum no cov neeg tab tom ua hmo zom zaws, es ntshe nws tsis tau luag los thiab. aub tom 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 ntsiag kiag tib pliag lawm. Noj hmo kiag hmo no xwb ces nws los tsuag ntshav rau hlau nkawd ntag no na. Los ces nraum pleg nraum pleg tshuab sab nraum phab ntsa nraud tuaj. Tshuab ob zaug ntawd cas yuav tsw lwj tag npaum li no. Thiaj li mam tawm teeb saib cas hlau phab ntsej muag, phab npuab tim phab ntsa tid ces ntshav li ntshav, ib co ntshav tuag ntsoog kawg. Ho Mim ces Mim pw rau sab tom rooj txag no. Pw tom no los Mim los tib co ntshav dub nciab tib co ntshav tuag ntawd xwb. Nkawd thiaj li tseem yawm yawm tias tso tom leej twg es tseem yuav nqa tej ntshav no los tsuag no. Nkawd los muab hloov los so tej ntshav tuag no tag rov qab los ua npau suav kiag rau hlau niam thiab hlau txiv lawm na thib no. Tsis los ua npau suav rau hlau lawm. Los ua npau suav rau hlau niam hlau txiv ces los ua tus zoo zoo nkauj xwb, nws puag rawv ib tug me nyuam los no. Nws los txog ntua hais tias hlau niam npau suav tias hlau niam tsuav zaub npuas ntawm qhov rooj no. Nws los txog ntua nws los hais tias, Au, niam phauj, nej nyob qhov no los? Hlau niam kuj teb zoo tias, Aw, peb nyob qhov no, thiab nog noog hais tias, Au, twb yog kuv tuaj nrhiav koj tus tub, koj tus tub nrog kuv ua nkauj ua nraug es twb muaj ib qho me nyuam no, tab sis koj tus tub tsis kam yuav kuv es koj tus tub tuaj yuav kuv tus phauj lawm es tav no kuv mam li noog kev tau, kuv mam li tuaj nrhiav tau nej, hais koj tus tub tuaj es seb koj tus tub yuav yuav kuv los seb koj tus tub yuav hais cas no. Thaum no hlau niam thiaj li tseem nco ntsoov hais tias hlau twb yuav poj niam lawm no, thiaj hais tias, Au, me ntxhais, koj yog leej twg? Es cas koj ho tuaj txog ntawm ko? Kuv tus tub twb muaj nyab lawm, koj txhob tuaj hais li ko, txhob tuaj muab kuv tus tub ntes ua plaub los yog hais tias tuaj raus tes rau koj lub plab na, tsam kuv tsis zoo siab, koj ho yuav tau kho kuv tus tub no. Thaum no ces nws khoov kiag rau hauv, nws tsis hais lus luag ntxhi rau hlau niam li lawm ntag. Hlau niam thiaj rov qab saib kiag zoo zoo cas tus no ces tsis zoo li tus qub li lawm. Tib tug ces ntsej muag xiav lum, qhov muag ces dawb paug, ntsia ntsoov tuaj tus nplaig ces tawm ntes ib dos ntag. Ho tus me nyuam ces tib tug me nyuam lwj lwj tas zog, yoov mas ya vwm xwb, thiab tseem hais kiag tib lo rau hlau niam tias, Hnub vim yog tias neb tus tub no nws twb tuaj muab kuv ua li ub li no, hnub no nws tseem tsis yuav kuv thiab mas kuv tsis zoo siab li, kuv nyiam los coj kom tau xwb no. Li no tag nrho xwb cas pom tus hluas nkauj dab ntawd no na, tib qw xwb nws niam hnov hlau niam na hnov mob tib zaj hnov dheev na cas ntawm nws sab tes ntawd los tib kab ntshav li. Nws thiaj li kab teeb saib kiag, tsa kiag hlau txiv los saib tias yog ua cas txias zias kuv qhov no, saib cas tib kab ntshav tuag ntawm sab tes ntawd. Kaj ntug tag kis ntawd thiaj li los noog hlau tag, thiaj li muab sib tham lawv tej no ces yog tib qho tib tug neeg xwb. Lawv thiaj li ua ib thaj neeb kho lawv ib tse ntawd tag nrho. Thaum uas thaj neeb ntawd tag ces kuj ntsiag to los tau ib nyuag ntu ntawd kuj tau zoo nyob tsis hnov ua suab sab dab tsi li lawm. Nyob txog lub caij ntuj los nag ntawd, hlau thiab hlau ib tug kwv nkawd thiaj li tuaj mus nram teb nrad, yuav tuaj mus saib cov nplej ntawd seb puas muaj nas muaj noog noj txiav li cas no. Nkawd tuaj mus nrad ces kuj yog tias los los nag thiab nkawd tuaj txog nram teb nrad, tuaj mus ncig ntug teb tag ces kuj yog muaj nas noj thiab los. Hlau thiaj tseem hais ntxiv rau hlau tus kwv tias kom hlau tus kwv los txiav ob peb yag kav tsawb es hlau nyob zov nas tom ntug teb tod, tib pliag yuav tsaus ntuj hlau mam los mus es kom hlau tus kwv los mus pem tsev ua ntej no. Hlau tus kwv los txiav kav tsawb tag thiaj los mus pem tsev lawm. Hlau twb nyob nyob zov nas tom ntug teb tod, yuav tsaus ntuj ntawd kab tsaus ntuj mas quaj zom zaws lawm ntag. Cas tseem rov qab los ib kob nag loj loj tas zog, hlau thiaj tsis tau los mus tsev, hlau los mus nkaum tom tsev teb no. Nyob nyob ntshe twb thaj tsam li 8 moos ntawd, hlau mam li kab teeb nram tsev teb tawm los mus rau pem tsev no. Los dhau plaws ntawm ntug teb ntawd xwb ces hnov me nyuam rov qab quaj tom hlau qub qab tuaj ntag. Tus me nyuam ntawd ces rov qab quaj kiag xws li tus thaum hlau hnov heev ntawd. Quaj li ntawd tag nrho xwb rov qab hnov kiag lub suab poj niam ntawd hu dua no, Laus, tos ob niam tub thiab. Hais meej nriav li ntawd tom qab ntag. Thaum no hlau yeej paub hais tias yeej tsum yog niag dab tuag ntawd xwb, hlau yeej tsis kab teeb tom qab los ceev nrooj, cas hnov dhia no na, tig tooj tig tooj mas hnov tsuj cov es dej es ntuj los nag dhau ntawd mas nplij nploj nplij nploj nplij nploj ntawd qab ntag. Hnov kiag los ze ze kiag ntawd hlau nraub qaum lawm, hlau ntshai heev, hlau thiaj li kab teeb saib kiag cas yog tib tug dab tuag li qub ntag. Tib tug mas lub qhov muag ces tib lub dawb paug, tej ntsej muag ntawd ces lwj ntsuab xiab xiav lus ntawd. Cov kaus hniav ces thaum no tib co kaus hniav dawb paug zoo li kaus hniav tsov lawm no. Luag ntxhi rau hlau xwb ces hlau ntshai heev, hlau dhia rov qab los txog pem tsev. Los txog pem pw hmo no xwb ces hlau ua mob los tug npawm tag tug npawm tuaj. Hlau kuj los qhia qhia rau niam rau txiv rau hlau poj niam ces lawv kuj ua neej ua yaig tiv thaiv kuj rov qab zoo. Thaum hlau nkawd twb los yug tau nkawd tus me nyuam, tus me nyuam ces yog tus me nyuam ntxhais ntxim hlub heev thiab. Hlau nkawd thiaj li tseem muab tis npe hu ua Paj no. Nkawd tus me ntxhais Paj no twb los nyob tau thaum puv hli ntawd. Hlau ces yeej hnov hlau tus hluas nkauj es Nkauj Ntxhi no niaj hmo los hu hlau xwb. Cua hlob xwb los yeej yog hu, ho aub tom thiab qaib qua los hlau yeej tias yog hnov tus me nyuam ntawd quaj no. Rov qab nyob los txog thaum twb tawm xyoo tshiab rov qab luaj teb zom zaws ntawd, lawv thiaj tuaj mus luaj ib daim teb. Daim teb ntawd no mas nyob sib npuab kiag ntawm hlau lawv thaj qub teb ntawd rau sab tod xwb. Tuaj mus luaj daim teb no ces tuaj luaj tag rov qab los nyob tom tsev no. Thaum cov teb no nws qhuav tag yuav tuaj mus hlawv ces hlau thiab hlau tus kwv nrog rau hlau txiv lawv tuaj mus hlawv daim teb no no na. Tuaj mus hlawv daim teb no cas tuaj txog rau tom lub tsev teb qub tod. Lub tsev teb ntawd mas lawv twb tsis tuaj ua teb ntev lawm ces tej niag nqeeb saud nws twb poob tag, cov nruab hauv mas tseem zoo tab sis cov nqeeb saud khoob tag li lawm. Tuaj txog lawv tseem tias tseem ntxov ces cia lawv mus so hauv lub tsev teb hauv tso ib pliag tshav kub mam li mus hlawv thiaj li kub no. Tuaj mus nyob hauv lub tsev teb hauv ces hlau thiab hlau tus kwv hlau txiv lawv tuaj mus zaum hauv tib pliag zoj cas hlau mob mob plab no. Hlau tseem hais rau hlau txiv thiab hlau tus kwv tias neb nyob no mus plob nrad los peb mam mus. Hlau mus txog kiag nrad has nrad, hlau tseem rub loo ris yog plob ntawd. Nyuam qhuav zaum ntua xwb rov qab hnov hu kiag ntag, koj tuag lawm los no peb mus. Saib kiag nram qab ces twb pom hlau tus hluas nkauj es Nkauj Ntxhi ntawd zaum nram qab kiag nrad, puag rawv tus me nyuam zoo li muab tus me nyuam noj mis zaum ntawm lub pob ntoo ntsia ntsoov hlau xwb. Hlau thiaj li qw tawg nrees nrad los ris twb tsis nco rub los txog ntua pem no, hlau txiv thiab hlau tus kwv nkawd ua ntsej muag tuag tag nug hais tias yog muaj dab tsi. Hlau hais tias yog niag hluas nkauj dab ntawd dua. Hlau txiv thiaj tseem hais kiag rau hlau nkawd ob kwv tij tias yog li ntawd ces peb rov qab mus pem tsev, hnub no daim teb tsis hlawv. Lawv thiaj li maj nroos nroos los txog pem tsev, hmo no kiag xwb ces nws los ntag na. Los zaum no ces nws chim heev lawm, nws tsis los zoo li qub es yav aub tom ntsuag qees tsum ntawd. Los ces los hu nraum zoov ntag, los hu meej nriav, los hu nrov nrov li yus tib neeg los hu ntag. Hu tuav nkaus hlau lub npe, hu tag nrho ces tus me nyuam quaj. Zoo li ntxias ntxias tus me nyuam ntawd tag nrho xwb ces nws quaj. Quaj tag nrho ces rov qab hu hlau lub npe dua. Ua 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 li no los kaj ntug plaws tag kis lawv mus saib ncig lawv lub tsev ntawd ces tib co ntshav tuag, Muaj tej qho ces tej thooj tej thooj zoo li cov nqaij, cov nqaij nyuj yus muab ua tseg lwj ntawd na. Tej thooj tej thooj li ntawd mas muaj tej tug kam dhia dhia ntawd tej tug kam loj li loj thiab. Tsw lwj lawg tej ncig vaj ncig tsev xwb, thaum no ces cov aub yeej tsis kam tuaj ze lawv lub tsev ntawd li los. Lawv thiaj li sib pab muab tej niag kua lwj los cov ntshav tuag no faus tag. Ces tam su kiag ntawd xwb Hlau nkawd tus me nyuam Paj ntawd tseem me me ai ntawd na, nws cia li ntuav ntuav, ntuav tag ces cia li pw looj lom cia li tsis ua si li lawm. Los txog kiag thaum 3 moos kiag ntawd xwb ces nkawd tus me nyuam no siav tu nrho. Tus twg los quaj, Hlau nkawd los quaj, quaj hais tias yog mob li cas, tus twg los tus noog tias yog mob li cas ho ua li ntawd thiab. Tsaus ntuj kiag hmo no lawv zov hmo tag, aub mas tom ntsoov nrooj rau ub rau no. Tus twg los yeej hnov hais tias muaj ib tug me nyuam mos liab mas los quaj pem tim ntug zos. Cas los quaj quaj ntawd txog kiag thaum yav kaj ntug ntawd cas hnov ob lub suab quaj lawm ntag no. Ob lub suab quaj ces quaj ib tug quaj tag ib tug quaj tab sis nyias muaj nyias ib lub suab quaj lawm. Kaj ntug tag kis no lawv thiaj li coj Hlau nkawd tus me nyuam no mus zais tag. Mus zais tag tsaus ntuj rov qab los hmo no ces Nkauj Ntxhi los ua npau suav kiag rau Hlau dua ntag. Koj puas paub tias txoj kev mob yog nws mob li cas? Kuv yuav tsis pub kom neb tau ib lub neej zoo ua li. Neb cov me nyuam mas yug tau tsawg tus kuv yuav coj mus kom tag li. Hlau thiaj li tseem quaj quaj thov tias yog ua li cas nws ho yuav ua li ntawd no. Nws thiaj tseem hais ntxiv rau Hlau tias koj yeej paub zoo tias yog ua li cas lawm. Kev txhaum koj muaj rau kuv ntau heev, koj twb dag kuv, koj tuaj nrog dag dag kuv deev kuv muaj koj me nyuam thaum kawg koj tsis yuav. Koj tseem mus yuav tus no xwb mas niam ntxawm txiv ntxawm nkawd tsis zoo siab rau kuv. Hnub no mas kuv rov qab tau los li no lawm, kuv yuav tsis pub kom koj muaj ib tug me nyuam li. Hlau hnov dheev los xwb hu, Hlau ntshai heev lus. Ntshai heev los ua neeb ua yaig thaiv tag los tau ob lub xyoos tom qab nkawd rov qab muaj ib tug me nyuam, twb txawj mus kev hais lus keej keej ntawd lawm ntag. Cas hnub ntawd Hlau poj niam tseem kib lub qe rau noj no. Noj lub qe ntawd tag xwb ces cia li fab lawm thiab lauj. Fab ces cas txog kiag thaum tsaus ntuj tib pliag zoj ntawd xwb ces nkawd tus me nyuam no siav tu nrho ces Hlau nkawd los rov qab quaj npaum qub lauj. Niam txiv kwv tij neej tsa los sib noog rawv, tus twg los tus tham hais tias yog tim dab tsi. Lawv muab tus me nyuam no coj mus zais tag, Hlau thiaj li hais rau Hlau niam Hlau txiv hais tias nkawd ob tug me nyuam no mas yeej tsis yog nws mob tuag, yog tus hluas nkauj ntawd los coj. Es hais rau niam rau txiv seb puas yuav muaj lub tswv yim li cas mus daws no na. Thiaj li sib tham li ntawd, cov kwv tij sawv daws thiaj hais tias kom mus rau puag tom lawv lub zos Tiaj Tauj puag tod. Thiaj li tuaj mus noog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tag, nkawd kuj tias thaum nws tag lub neej txoj sia ntawd lawv kuj tsis coj los ua dab ua qhua. Nws kuj tuag rau puag tod xwb ces lawv cia li muab faus tod, lawv ho tsis nco qab muab tus me nyuam tshem lawm. Mus nrog niam ntxawm txiv ntxawm sib tham tag, lawv kuj piav tej teeb meem tag hais tias nws los ua li cas li cas rau Hlau nkawd ob niam txiv ntawd. Hlau nkawd ob niam txiv ntawd xiam ob tug me nyuam lawm thiab seb niam ntxawm txiv ntxawm pom li cas no. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los kuj tsis pom qab yuav ua cas, tus tod kuj yog lawv neeg thiab. Nkawd thiaj li hais rau Hlau cov kwv tij hais tias nej kav tsij npaj xyab npaj ntawv tuaj, cab ib tug nyuj tuaj tso peb mus rau puag tim nws lub ntxa puag tid. Mus puag tid nkawd yog niam ntxawm txiv ntxawm nrog nkawd nyob los noj li no lawm ces cia nkawd mam li mus hais rau nkawd tus me ntxhais ntawd kom txhob los ua li ntawd. Hlau lawv thiaj los npaj tau, lawv thiaj li mus txog rau puag tid no. Mus txog rau puag tid mas lub ntxa ntawd nws twb faus los tau ob peb xyoo no. Lub ntxa no mas nws yeej tsis tuaj nroj li, saum tej qaum ntxa saud mas yeej tseem dub lug, yeej tsis muaj txog ib tug khaub, tsis muaj txog ib tug nroj tuaj saud li. Zoo li tus neeg los zaum saud mas du lug, muaj ib tug tsiaj los zaum saud du lug xwb. Thiaj li mus muab cov xyab ntawv hlawv tag, muab tus nyuj tua rau, niam ntxawm txiv ntxawm thiaj li hais kiag rau hais tias, Me ntxhais ntxhi na, hnub no nws twb tuaj lees txhaum lawm ces wb yog niam ntxawm txiv ntxawm wb tsuas pub koj ua txij no xwb. Thov kom koj txhob ua ntxiv lawm, nkawd txoj kev mob nkawd ua rau koj mas yeej tsis tau zoo koj siab, tab sis thov koj txhob ua lawm es koj kav tsij mus thawj thiab. Tsis pub koj los ua ntxiv lawm, yog koj tseem los ua ntxiv tej zaum peb yav hu ntuj ces koj yav rov qab tuag ib zaug ntxiv es koj txhob los ua li no ntxiv lawm no. Hais li ntawd tag cas tsaus ntuj kiag hmo no los ua npau suav rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tias nws los zaum no ces nws los saib niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ua zaum kawg, thov kom nkawd pab hlub nws tus nus, txhob tsim txom nkawd tus nus. Qhov nws los coj hlau nkawd ob tug me nyuam mas yeej vim yog yav tas hlau tuaj dag dag nws, tuaj deev deev nws ces nws plab me nyuam ntawd yeej yog hlau me nyuam, tab sis nws tsis xav qhia rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd. Es hnub no yog nws twb tuaj lees txhaum li ntawd ces nws yuav mus lawm, nws tsis nyob. Nyob teb chaws no los nws tsis kaj siab li ces nws yuav mus nyob ib qho kom nws kaj siab tshaj plaws, nws yuav tsis rov qab los ntxiv lawm. Thiab nws tseem hais ntxiv kiag rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tias, Muab lub moos no rov qab rau neb cia es neb muab rau hlau kom hlau nqa rov qab lub moos no, nws tsis xav yuav. Hais li ntawd tag kiag xwb, kaj ntug tag kis niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tus twg los tus nyias tham nyias zaj ces yog tib qho nkawd tawm plaws nraum zoov, nraud cas pom kiag lub moos muab tso zoo zoo rau ntawm ib lub tog ntawd ntag no. Lub moos no mas nws yog ib lub moos tub rog zoo zoo nkauj ntawd. Nkawd thiaj li tseem muab saib cas lub moos no nws twb tuag nws twb tsis dhia lawm. Nkawd thiaj li tseem cia li muab khaws pov tseg xwb, nkawd tsis nqa mus rau hlau li na. Hmo no kiag xwb nws kuj los ua npau suav kiag rau hlau nkawd, nws los mas nws quaj quaj tas zog thiab. Nws hais tias, Txoj kev mob koj ua rau kuv mas kuv ua li no yeej tsis tau txaus, tab sis kuv yuav li no xwb, niam ntxawm txiv ntxawm nkawd cheem kuv lawm ces kuv yuav tsis rov qab los lawm. Es neb ua neej nyob mas 5 lub xyoo tom ntej no neb mam muaj me nyuam. Kuv yuav tsis tau pub neb muaj me nyuam sai li no, 5 lub xyoo tom ntej no neb mam li muaj. Hais li ntawd tas xwb ces nws tseem cia li rov qab. Nkawd hnov dheev los nkawd txhawj hlob txhawj yau thiaj li nrhiav neeb yaig kho. Nrhiav neeb yaig kho los cov txiv neej ua neeb ua yaig nqis los los lawv yeej hais tias, Tej zaum yeej yuav muaj li ntawd thiab. Kev caiv kev cim dab tsi mas tsis muaj, tab sis neb daim ntawv niam txiv mas neb yeej yuav tsum 5 lub xyoo tom ntej no thiaj li muaj me nyuam. Ces nkawd kuj nyob los txog thaum li hais ntawd 5 lub xyoo ntawd nkawd kuj mam rov qab muaj me nyuam. Kuv zaj dab neeg ces muab tham los xaus tso tseg li no. Dhau qhov no kuv Muas Yaj Channel no thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nej ho pab nias caum kuv Muas Yaj Channel no, kuv tso zaj tshiab tuaj koj thiaj yog tus xub xub tau mloog. Yog ntawd thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li rov sib ntsib dua.